teen mina Luugo ja tema Noa praegu mängib ja vaatab aknast välja. Soojad tervitused siit Türgist, Istanbulist. Meie Aasia teekond on siis alanud ühe vahemaandumisega Türgis. On meil siis lend Aasiasse. Oleme jõudnud Istanbuli, Tallinnast. Lennu algus oli suhteliselt probleemideta. Istusime mängutoas ja kuulsime, et Reis ja Loss, palun tulla väravasse number 13. Siis mõtlesime, et okei, millega me nüüd hakkama saime, mis jama nüüd on. Aga tuli välja, et kui me check-in'i tegime, siis tüdruk seal unustas meil Istanbul-Bangkoki lennupiletid välja printida. Ja siis saime sealt lauast oma piletid kätte. Ja saime selle check, et meie nime on kõva häälega mikrofonis öeldud. No, üks jama, mis meil siis oli, või miks me üldse check-in'i tegime üldse lauas, mitte virtuaalselt selle masinaga, et meil on siis nüüd Istanbul-Bangkokis, me ei istu kõik koos, vaid on 2 kohta on koos ja siis beebiga iste on pandud akna alla eraldi ja me tahtsime seda ümber vahetada, aga Eestis nad ütlesid, et nad ei saa midagi teha, et proovige Istanbulis. Proovisime Istanbulis, siin ka ei saanud paraku, kuigi see tüdruk seal lauas oli väga õhinas noahti pärast ja tahtis väga meile neid kohti ümber vahetada, aga kahjuks olid kõik kohad kinni ja ei saanud. Vaatame, äkki me lennukis saame ümber tõsta, aga vist ei hakka jamama sellega. Lasime endale tagasi lennud ära bronnida juba, et sellega ei peaks pärast muretsema, et siis tagasi saame koos lennata. Ja lend muidu Tallinnast siia Istanbuli vist minul elus vist esimene selline fancy lend, kus pakutakse süüa ja juua ja kus on natuke rohkem ruumi sul istuda kui kuskil Air Balticus või Ryanairis. Ma olen lennanud ennem kunagi ammu niimoodi, et saad lennukis süüa ja telekad on, aga see Turkish Airlinesiga oli ikka, sul on metallist nõud. Toitu serveeritakse peaaegu nagu taldriku peal, toit maitseb hästi, sul pakutakse veini toidu kõrvale, et see oli nagu Ryanairi või Air Balticuga ei anna võrrelda. Ja Noahil oli see siis esimene lend, aga selle ta magas maha, nii et läks hästi, ütleme nii. Suuga tahab rääkida? Mulle anti raamat seal ja siis ma sain seal mõistatusi teha ja magasin nagu Noahki. Siiamaani on päris hästi, meil on lõunane lend ja Bangkoki on öine lend, ehk siis loodetavasti saame magada, et praegu oli poistel just uneaeg lõunal, sest mõlemad enamus lendu magasid maha, et vanematel oli ka talutav. Ja ka kaasreisijatel oli talutav. Püüan. Türgis on väga huvitavad mängutoad, on ju? Arendab loovust. Jõudsime lennukisse ja nagu näete, istume kõrvuti. Saime väga sujuvalt ära vahetatud kohal, nii et... No nii, meie järgmine lend oli siis 9 tundi. Istanbulist Bangkoki õhtul kella 8 ajal umbes läksime lennukisse ja 9 tundi, mis oli päris üllatavalt okei isegi, arvestades, et see on nii pikk lend. No veel vedas, kuna selle öösel siis lapsed tegelikult magasid, magas jälle terve lennu maha, nii et seal meil probleeme polnud. Ise väga ei saanud magada, sest et ruumi eriti ei olnud, lapsed magasid, mega palav oli, aga elasime üle selle ja ei olnud midagi. Meevalt toodi mingit nänni meile kogu aeg, et sinna lõpus, kui tunneti mahunema ära, aga samas nad olid ka väga keskkonnahoidliku sellise suunitlusega,
näiteks mänguasjad, mis nad tõid, olid kõik puidust ja need nõud olid kõik kordu kasutatavad ja metallist kahvlid noad ja et see oli nagu hästi tore selles mõttes. jah, sest et see prügihunnik, mis seal nagu selle ühe lennuga tekib, on ikka päris suur. Ja siis me jõudsime Bangkoki. See oli hommikul kuskil 9, 8, 9. Kell 10. Ja läksime otse oma hostelisse. Võtsime Grab'i, läksime otse oma hostelisse, lootsime, et saame sisse. Saimegi sisse, kuigi tegelikult check-in aeg oli mingi 2-3 ajal, aga õnneks oli tuba valmis tehtud ja saime sisse. Tegime kohe lõunauinaku, kuna olime päris väsinud. Ja siis läksime Bangkoki avastama. Esimene sihtpunkt oli putru sööma, mida oli meile soovitatud Michelini soovitusega puder, mis peaks olema ülihea. Oleme tulnud pudru kohta, millel on Michelini tärn. Vaatame nüüd, Hugo proovib, et kui hea see on. Leidsime koha ülesse. See oli selline huvitav riisiplõga. Ollus, ütleme niimoodi. Menüüs oli veel lisandid, olid organid, aga neid see tädi meile ei pannud, ilmselt vaatas, et ei jätku kohe nagu ära hirmutama. Aga... No puder oli siukse suitsuse maitsega mingi riisi, ma ei tea, ollus, aga ta oli okei, aga see ei olnud just meie lemmikum toit, aga Hugole see maitses meelelt. No mitte meelelt, aga ta maitses see. Hugole oli okei. Ja sealt edasi läksime ühte mahajäetud maja vaatama, lootuses, et me saame sinna üles ronida, aga kahjuks ei saanud teha. Ja siis võtsime suuna praami peale. Läksime praamiga mööda jõge edasi mööda jõge Bangkokis edasi Khao San Roadile õhtust sööma. Me sattusime väga õigel hetkel selle praamiga sõitma, just päike hakkas loojuma, nii et see oli nagu siuke õige ajastus ja äge oli vaadates neid pilvelõhkujaid seal meie taga, kuidas nad, me sõitsime nagu pilvelõhkujate piirkonnast sinna templite piirkonda, kus siis ei ole pilvelõhkujaid. See oli päris ilus ja kena. Ja siis me jõudsime sinna Khao San Roadile, kus me siis tegime oma esimese Aasia toidu, nii et seda putru ei saaks nimetada just Aasia toiduks. Ja sõime nuudleid. Hugo, mis sa saad? Pannkooki. Mida? Pannkooki. Kas täna on pannkoogipäev või? Jaa, aga eile sain ka pannkooki, selleks et meile tulime teisele. Öösel mingi kell 1-2 ajal läks meil mõlema luni ära, ei tea miks. Aga siis ikkagi suutsime Ma Eestis oli siis kell mingi 8 õhtul või? Sellest, siis ma ei tea, see oli üks kummaline. No nii poisid, kus me tulime? Tulime pikutavat Buda vaatama. Kas see on siin või? Jaa. Siin meil vist ei ole. Wat Po, jah. Ja siis oli seal templis igasuguseid asju nägime. See oli jah, päris mis sa nägid seal, kes seal olid? Suuri kujus vaikseid, kummast vaikseid ja suuri. Stuupad ja hauamonumendid. Väga hea. Ja mungad olid seal. Need siin on mungad. Seal templis on kõige suurem kullast pikutav Buda kuju. Käisime seal ringi, huvitav oli, me polnud kordagi Aasia templites käinud, seega oli huvitav seal ringi käia ja vaadata, kuidas seal need asjad on tehtud. Väga ilusad templid olid seal. Mõistatus, kuidas sai kivi kolli suhu? Kui koll on üleni kivist tehtud. Nende kujudega siin templis on siuke huvitav lugu, et need sattusid üldse siia Taimaale siis, kui kunagi tehti Hiinaga palju kaubandust ja kaup viidi Hiina
ja tühjade laevadega ei saanud tagasi sõita ja siis tuli mingit raskust laevade peale panna, kus siis laevasid hoiaks natuke vee all. Ja niimoodi pandigi laevad Hiina kujukesi täis ja siis lihtsalt, kuna palju kujukesi oli, siis toodi need templitesse kaunistuseks. Ja pärast seda me läksime ka sinna Kaassan Roodile, sõime jälle, sest see oli sul lähedal. Ja tegelikult me ootasime oma mõttest lendu. Me otseselt nagu tol päeval rohkem ei käinud, sest oli palav oli seal Bangkokis ja meil olid kotid, nii et me väga nagu hullud tripid õhtu, pluss ühest templist päevast täitsa piisab. Läksime lennujaama, ma magasin terve jaksu. Siis viiski meie lend meid Kambodžasse, nii et järgmine vlog tuleb juba Kambodžast, kus me vedame mitu päeva. 17 ööd. Oostus oli. Praegu oleme sellel Kambodžas. Tšau, tšau! Tšau, tšau!